নমস্কাৰ, মোৰ নাম আপোন পেগু। মই মৰম আৰু আশীৰ্বাদ বিচাৰিছোঁ, যাতে মই DID little মাষ্টাৰত জিকি আহিব পাৰোঁ আৰু অসমৰ নাম উজ্জ্বল কৰিব পাৰোঁ। শনিবাৰ নিশা 9 বজাৰ পৰা voting line start হ'ব। টিভি স্ক্ৰীণত দিয়া নম্বৰটো মোক মিছ কল আৰু জি5 এপত মোক ভোট কৰিব পাৰে। ধন্যবাদ। জয় আই। Appíng kumríksudung, সকলোকে নমস্কাৰ। Ngok Mixer Dunam channel sopé. So nolu kadungaipé kindungaipé bo Appun Peguké bikoiko. So ngo arímípé Appun Pegu bikoiko ngo lukap gíyé, sékosin méyingmapé video skip mapé kala duto. So Mixer Dunam channel sokké ngokké poriyal kíríranggom bíro bírmang, odokké kaiyé baiyé nolunggom ngo lubipé émna médung, akke kindakkomsin, akke kinmangkomsin, kindaré kinto, kinmané opédé ménggabola video sém aiyopé katoka. So agom dokkon émmílo, ajon mobile lokkom bím budém bilai, édémpé ngo bikoiko, édémpin bikoiko nolum lubipé émna médung. Gasum tanié video bonaidung, ajon mobile loksin bím bud binain binaman, édém sékosin lubiné kamadung. Émkunamé mésublaimang, ajon mobile ngo ngokké keypad mobile kadung, odok ngo budém bilailang Appun Pegu émna mésublaimang, odok upai si kadung, odok ajo screen mobile lokké tu nolu kinnungaipé G5 app dém download toka, download gékola kapé login pénaman kapé skip mapé nolu kala duto, G5 app dém download géla kapé mopénamé édém ngo lengkan bipé émna nom sestangke, so last tok kalíkla duto. First pé nolu Play Store lok G5 apps dém download polang. G5 apps dém download géla open nang. Open géla tílí right side té three dot émna dung, tal three dot dok click géla tolo nok email ID dém login payé, édé kapék dupé. Odo nok mobile number dém líkpayé, first pé. Ngo number dém alíkpopé. Number sém alík géla proceed émnam dok click payé. Odok click géla, talé té nok number dé show dupé. Odokké kéík sé left side dé nok boyok dém atpayé, nokké age éddíkon. Boyok dém ngo alíkpopé. Odokké right side dé nokké gender é, male é, female é dém atpayé, no milbang né ngumán. Odokké kéík bo nokké passport dém atpayé, nokké set passport, no jikunu ko biladak, ak méngkam démpé no passport dém so setting layé. Odokké kéík sé register émna dung, register dok click payé. Édé register click no nokkodo édé OTP ektangko aiku. Nok email, jitu neki nok email, oko email dém líkyé, ngokké anniko email dung, émpila ngo ako select dung. O email dém odo líkpayé, émílo édém líkmílo nokké G5 apps do nokké email dé login kabo. Yampo to honibar, silo tukurbare bo, yampo honibar no, yumé 9ta baji dok, ombar 9ta dopé, bím budém bilai émna killarung, émkunamé so, appíngé Appun Pegumé support to, appíngé aya bipayé, édíko ngolu ayang biyé odok dukupé Appun Pegu bosin, ayang payé odok dukupé bí ailage. Una ngoluk Mising émpak dai, Mising dak Adi dak, émpak dai, takamang kumdan na ngolu dung lekor Appun Peguk légapé, so appíngé ayangko bilapé Appun Pegumé. So guys, silok video sogong abai Appun Peguké légapé video bonai no. Jodi nolu kapop karo mílo so video sé mébom mero mílo, like, comment, share bipan, séko mitpan sio, odokké Mixer Dunam channel sém supak lop séko kanggéla si kaman ba mosun duji, ari nongo baji kam ba baru baru bilangka lori sém nolu koro video ko boma bitil gira rupa. Mising réngam roi, Mising réngam roi. Bye bye, next video ro ríksulangkupé.